Shoutout ni Irene pahamutang makaihip man pud ta kinatawa ani. Uy. Shoutout ani niya mabuang kog kinatawa ani uy. Shoutout ni Riza Badul nakaihi kog kinatawa buiset. Shoutout ko ani niya mamatay ko sa kakatawa dito sa edit na to. Ha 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 ha. Shoutout ko ni Cherel Ann, love it adol, nahimuot jud ko ani imong video. First shoutout dol. Shoutout Cherel Ann, CP Red. Shoutout ni Dongdongs, ayos yan mga DM sir, mapapatawa ka talaga kapag pinapanood mo. Shoutout ni Rina Magdamit, haha, sobrang tawa ko nitong video. Shoutout ni Kyle Palomaris, di man